Một cầm vô nói sao đi. Happy Mother's Day. Cầm xài xanh này. Happy Mother's Day. Again. One more time. Happy Mother's Day. Hey guys, dia nggak mau diajak vlog. Lawan ha? No. Kakaknya si Unyil, kakaknya si Bocil. Dia nggak mau katanya. Ya udahlah ya, kita menghargai privasinya. Karena dia udah 16 tahun, dia sudah bisa memilih. Kalau si Bocil kan belum bisa. Jadi ya begitulah. Dia nggak mau masuk vlogku guys. Hai, halo, assalamualaikum, balik lagi di akun vlog saya. Nah, di vlog kali ini saya bakalan keluar makan sama majikanku ya, yang perempuan. Kalau majikan laki-lakiku lagi nggak ada di Hongkong guys. Nah, si Bocil itu udah keluar sama maminya. Nah, ini nanti saya dan kakaknya itu mau nyusulin ke mall ya, mau makan malam bersama. Nah, kalau buat saya itu mau berbuka puasa ya. Nah, tadi itu kakaknya di si Bocil, dia nggak mau masuk vlog saya, soalnya dia itu udah dewasa ya, udah 16 tahun, jadi dia bisa memilih mau masuk vlog atau enggak. Nah, kita hargai privasinya dia ya guys ya. Nah, tapi sebelumnya jangan lupa untuk selalu like dan subscribe, jangan lupa juga untuk selalu membagikan video-video saya di aplikasi yang ada di HP kalian. Nah, jadi ini adalah vlog pertama saya dengan majikan. Sebelumnya belum pernah sama sekali ya. Nah, ini adalah vlog pertama saya. Bagi kalian yang udah subscribe, bagi kalian yang udah nonton, dan bagi kalian yang udah komen dan like, saya ucapkan terima kasih banyak, terima kasih yang sebanyak-banyaknya. Nah, tapi apa ya namanya, bagi kalian yang belum subscribe dan bagi kalian yang belum nonton, jangan lupa subscribe dan nonton channel YouTube saya dan si Bocil. Nah, jadi hari ini itu bukan ya, ini besok ya. Besok itu adalah Mother's Day atau hari ibu atau hari emak-emak yang ada di Hongkong. Nah, jadi kita rayainnya malam ini, sekalian saya buka puasa. Tapi kalian jangan nanya berpikiran negatif ya, gimana sholatnya apa segala macam. Nah, nanti itu ada urusan saya dengan yang di atas. Jadi intinya di vlog ini saya ingin mengabadikan momen dengan majikanku, karena memang biasanya juga kita keluar makan, cuma kan saya nggak videoin karena waktu itu belum ngomong sama dia bahwa saya itu punya akun YouTube. Tapi kalau ini kan udah ngomong, jadi dia bilang it's okay, nggak apa-apa, no problem. Jadi saya bakalan vlog bareng mereka. Tapi kalau kakaknya si Bocil, dia nggak bakalan malu. Dia nggak bakalan mau, soalnya dia bilang malu dan sebagainya. Ya nggak apa-apa lah, itu urusan dia ya. Nah, kalau begitu langsung saja follow me. camera 咯。呢個好食啊！天日識唔到啊？好辣㗎！係咩？係咩？哎呀，你咁衰啊！
食，好食。你難得買一樣嘢。希你成兜食嘅幾蚊嚇？我要食。我都唔中意食。嗰個係咩？一粒粒。佢冇放油落去。我哋可以嗌個第二樣盒嘅，呢個可以打包嘛？係啊，呢個嚟，Happy Mother's Day。Happy Mother's Day。Thank you。呢個姐姐講 Happy Mother's Day 啊？佢有邊啊？未講啊？屋企啊？幾時啊？我未聽到啊。Yummy。我頭先同佢行到嗰個去食戚嗰度啊，有花賣啊嘛，買俾你啊？佢話要買俾姐姐啊，係咩？有一支啊，我話買一支啦，我唔要，我要買好多。點解唔買啊？你冇錢啊？冇錢啊？唔使啊，唔要，唔該。不得了啊！Hi Jen，嗌得佢。別家。佢個嘴我。One eternity later. Lagi ngambek guys. Ngambek. Hai guys, jadi itu saja untuk vlog kali ini. Jangan lupa untuk selalu like dan subscribe. Jangan lupa juga untuk selalu membagikan video-video saya di aplikasi yang ada di HP kalian. Nantikan saya di video selanjutnya. Assalamualaikum.